Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Dahlan. Alhamdulillah setelah minum madu gurapit, akhirnya batuk saya sembuh juga. Yang tadinya udah bermacam-macam obat batuk sampai obat herbal, tidak satu pun bisa menyembuhkan penyakit batuk saya. Akhirnya dengan datangnya madu gurapit ini, batuk saya bisa sembuh total. Rasanya juga enak, manis, rasa jahenya juga kerasa. Terima kasih madu gurapit, akhirnya batuk saya sembuh juga. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh.